Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkumus syahra falyasumhu. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Sama-sama kita muliakan, hormati Adinda Al-Mukarram Pak Tuan Guru Haji Mustiadi Ishak, S.Pd.I. Semoga beliau bersama keluarga tetap sehat walafiat, panjang umur untuk ngiring beliau melaksanakan ketaatan kehadirat Allah Ta'ala dengan segenap pengurus yayasan, dewan guru, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, rekan-rekan, adik-adik pemuda, remaja, saq tiang tenah kangen sebagai penerus perjuangan agama tercinta ini. Hadirin hadirat, shaimin, shaimat, rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Ta'ala kita panjatkan bersama dengan baosin hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Selawat salam atas Nabi kita, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Saat niki, alhamdulillah, kita semua dalam keadaan sehat walafiat, kembali dapat hadir untuk mengikuti, melaksanakan kegiatan rutinitas mingguan. Pelungguh tiang di taoq niki tuntut ilmu di tengah-tengah kita melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan. Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin, ibadata sanatin. Wa kana yaumul qiyamati ma'i tahtal arsy. Sai-sai lumbar ngaji bulan Ramadan, ya tuntut ilmu, ya pirengan manik neneq, manik Nabi. Maka Allah Ta'ala bepaica bi kulli qadamin, setiap langkah, pelungguh sami ibadata sanatin, terhitung sokmakan dengan ibadah setahun-tahun. Di aku endah engkanca lemaq di padang Arab, padang Mahsyar. Ndeq ne tejeloq di padang Mahsyar, ndeq ne bejujetan di padang Mahsyar. Itu ngiring Nabi besar sallallahu alaihi wasallam tahtal arsy, di bawah naungan aras. Aku engkanca lemaq li bawah naungan aras, bahasa Nabi. Li umat ke saq genen ngaji bulan Ramadan. Kayun ibu-ibu, nggih, tiring Nabi pelungguh ni melinggih li bawah naungan aras, saq pecu-pesu ngaji tuntut ilmu li penuntut. Wah, luar biasa. Aring kula mo tidak lupa kita ngaturang tampiasih yang tiada terhingga, khususnya kepada Adinda Pak Tuan Guru dengan segenap panitia acara yang telah memprogramkan acara niki, yang sekaligus juga dengan segala usaha perjuangannya mempersiapkan segala-galanya sehingga acara ini dapat terlaksana. Ari kula, tiang untuk ketelu kali tiang iring pelungguh. Bagus nasib tiang mau iring pelungguh. Nggih. Insyaallah sekitar 1 jam ke depan tiang iring pelungguh, karena jelo niki sangat padat gati acara. Makin selesai sebelum Zohor, tiang iring ari Tuan Guru di acara pemakaman di Sikap, bareh jam 2.30, wah tang saliq pemakaman tu Bung Raja. Pedara bebasan tiang papuq endah ninggal. Nah, mudah-mudahan mungkin pas asar tiang selesai tu atau lebih sekeciq, malik tiang tulak ojok Londar. Pengajian uleq jam 5 sampai jam bebuka. Nah, terus buka sembahyang magrib, insyaallah tiang sembahyang tarawih di Masjid Janapria, Nuzulul Quran. Nggih. Nah, selesai no, kok te boya ipi balik tekari. Masyaallah. Leq awal tiang matur baruq, sebuah manik Allah Ta'ala mengenang bulan Ramadan. Bulan Ramadan keistimewaan di antaranya adalah unzila fihil Quran. Sekeq. Ye tepentun Quran, manik Neneq, kumpulan manik Neneq saq paling sempurna di dunia. Nah, ye pun julukin aran Sayyidul Kutub, datun kitab. Gumanang tu pentun Allah Ta'ala leq datun bulan, Sayyidus Suhur, Syahru Ramadan. Gumanang malik tepiliqang leq bulan Ramadan, malem saq istimewa, datun malem, Sayyidul Lail, yaitu Lailatul Qadri, datun malem saq araq leq datun bulan, ye tepentun datun kitab, tipaq datun Nabi Rasul, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk napi Quran tepentun? Fungsinya di antaranya hudan linnas, ya petunjuk, jadi pitu ayah manusia. Ada yang solah keyakinan, solah pegawean. Solah keyakinan, solah pegawean. Di awal surat Al-Baqarah sebagai hudan lil muttaqin secara khusus. Jadi petunjuk cara dia gawe perintah Allah Ta'ala. Jadi petunjuk cara diikuti aturan Allah Ta'ala. Hudan lil muttaqin. Sareng dengan muttaqun, dengan takwa adalah imtisalul awamir wajtinabun nawahi, kemampuan kita taufik hidayah Allah Ta'ala, kemampuan desaq ia bau gawe perintah Allah Ta'ala, menjauhi larangan Deside Allah Ta'ala. Nah, berembinte adeq desaq ia tao gawe perintah Allah Ta'ala, tentu tilmuang julu, mbe perintah, mbe larangan. Ye terus tilmuang, ye perlu pelajari. Dalam Quran naraq doang petunjuk cara dia takwa, petunjuk cara dia gawe pegawean solah, petunjuk cara dia jauhang diri tuleq hal-hal saq ndeq tekanggoang siq Allah Ta'ala. Nah, ciri-ciri dengan saq ia tao bertakwa, saq ia tao gawe perintah Allah Ta'ala, saq ia tao jauhang larangan Allah Ta'ala. Pertama, yu'minuna bil ghaib. Allazina yu'minuna bil ghaib. Panjak Allah Ta'ala saq yakin sedu percaya dengan seyakinnya enten araq alam gaib. Alam gaib niki alam saq ndeq bau tegitaq siq manusia di bawon dunia. Di antaranya alam gaib malaikat, alam gaib jin siluman bakeq beraq, alam gaib akhirat, alam gaib doang niki. Nggih. Alam gaib akhirat, terus selintis uleq malik. Alam jaza, alam tebales. Termasuk yang gaib itu bukan alam, itu zat Deside Allah Ta'ala. Gaib, tapi bukan alam, nenten alam. Zat Allah Ta'ala ya gaib, nah, kan ndeq gitaq siq manusia. La tudrikuhul absar, wa huwa yudrikul absar. Allah Ta'ala ndeq naraq panjak makhluk ndeq tao gitaq. Nie doang saq seriminang selebuq panjak. Nah, itu penting sekali. Sehingga Allah Ta'ala ndeq mbut gitaq siq manusia, ye puq lueqan manusia ndeq sedu jok Allah Ta'ala. Emparang ke lueqan manusia, lueqan sedu siq ndeq sedu, lah muliq Lombok jaq jelas. Nggih, coba bagian Pertimuq sekeciq, Timor Leste, dalem satak manusia, dalem 200 manusia, sekeq sedu, sekeq dengan Islam. 0,5% dengan Islam tu. Nggih. Di dunia, 7 miliar 700 juta manusia mangkin niki kurang lebih dengan saq bertauhid. Aku Allah Ta'ala jari Neneq. Dalam kalimat la ilaha illallah, ber-KTP identitas keyakinan agama Islam, sekitar 2 miliar kurang bahkan. Kurang lebih 2 miliar lah. Sisanya dengan non muslim, dengan saq ndeq aku Allah Ta'ala jari Neneq. Kembeq? Karena ndeq pengitan Allah Ta'ala. Ya ujian buat kita. Bembe ente saq kenal Allah Ta'ala. Nah, Allah Ta'ala sendiri ajah dalam Quran. Cara makrifatullah. Nah, karenanya manik Neneq saq pertama tepentun adalah Suratul Alaq. yang mengajarkan kita, Allah Ta'ala ajah panjak mengenal dirinya. Napi manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, penembe ndeq basmalah bismillahirrahmanirrahim. Nenten surat Fatihah pertama, nenten surat Ibrahim, nenten endah perintah sembahyang, perintah puasa pertama, nenten. Pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah, wahai Muhammad, dengan nama Tuhanmu yang telah menjadikan segala-galanya. Khalaqal insana min alaq, saq jariang manusia uleq darah. Dua ayat niki Allah Ta'ala ajah kenal Allah Ta'ala, kance kedua kenal diri kita. Man arafa rabbahu arafa nafsahu. Sai kenal Allah Ta'ala pasti dia kenal diri. Sai kenal diri pasti kenal Allah Ta'ala. Sai kenal Allah Ta'ala, dia harus kenal dirinya. Nah, tayah kenal Allah Ta'ala. Seolah-olah Allah Ta'ala manik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Muhammad, ajah panjak kelibun dunia. Adeq saq kenal aku. Coba nandang atas, araq langit. Sai minaq, aku no Muhammad minaq. Baraq panjak saliq penuntut limbung raja endah." Sai minaq, Allah Ta'ala. Tangga nandang daya, Gunung Rinjani, Nengketeng, baraq Muhammad, sai minaq, aku manik Allah Ta'ala. Neneq doang pinaq gunung, aran doang pinaq gunung. Ndaraq, mesaq do minaq. Nggih. Sinjaq mesaq do minaq, mesaq do nyedaq. Sini do sedaq Gunung Rinjani. Sini do sedaq langit. Nia minaq, nia tur, nia miliki, nia sedaq lemaq lamun kayun. Nggih. Kami pun masih dah. Ndeqman kayun sedaq. Lamun sedaq kiamat nara. Nah, ya cara dikenal Deside Allah Ta'ala dengan melalui sifatnya saq araq di dalam Al-Quran. Kita lanjut dulu, tanda-tanda dengan beriman. Jadi, yu'minuna bil ghaib. Selanjutnya, wa yuqimunas sholata, tanduk dengan pecut taat, rajin sembah Allah Ta'ala sepokok lima kali sejelo semalam. Itu pokok. Daq bai bani tinggalan. Dendeq tebelagu, sebagian batur belagu, napi unin, araq sembahyang tebagi, araq sembahyang syariat, araq sembahyang tarekat, araq sembahyang hakikat, araq sembahyang marifat. Sembahyang syariat dunia doang engkah. Sembahyang tarekat, ya sebut jok dunia, jok dalam kubur, alam akhirat. Iya unin nyurah. Saq nyurah terus ndeq sembahyang. Iya masalah, jamaah. Niki, mangkin tiang ngaturin pelungguh, pelinggih, nggih, ilmu syariat, tarekat, hakikat, makrifat liq dalem sembahyang. Ni seolah-olah syariat kanca tarekat ndaraq sekuh jain. Demi paran ndeq betarekat, ndeq besyariat kena uni. Ita ada. Padahal sebenarnya memang liq dalam Quran, hadis secara khusus bicara syariat, tarekat, hakikat, marifat nenten araq. Cuma untuk mempermudah paham oleh ulama pinaqang istilah niki. Padahal kan istilah fikih, tasawuf, tauhid di dalam Quran, hadis secara detil ndak ada seperti itu. Cuma itu intisarinya. Adeq semulah paham, ni kumpulan manik neneq tentang cara berkeyakinan, tauhid, uluhiyat, sam'iyat, nubuyat, maka kumpulan manik neneq, manik Nabi, saq khusus bicara tentang zat, dengan sifat Allah Ta'ala, namanya uluhiyat. Ilmu tauhid dalam komponen uluhiyat, sejarah Nabi Rasul, nubuyat, hal-hal yang gaib, ndeq teman dait, namanya asam'iyat. Manik neneq, manik Nabi, kumpulan manik neneq, manik Nabi bicara tentang alam gaib, itu disebut dengan asam'iyat. Oleh ulama buatkan kita ndeq semulah paham. Nah, lamun fikih syariat, ada bab ibadah, mulai leman taharah, sembahyang, puasa, berzakat, berhaji, itu namanya bab ibadah. Mulai dari kitabus shalah diambilkan kita leman manik neneq, manik Nabi, dikemas oleh ulama adeq saq molah. Lamun ite boyaq angen di tembe rukun sembahyang di dalam Quran. Bace bae ndeq tao. Sekadang-kadang tao ndeq bace, erti ndeq tekencilaq. Bahasa Murah jadi kencilaq. Noaq-noaq kan celaq-celaq ulama. Oh, ndeq naraq pekih, ndeq naraq istilah pekih leq Quran, ndaraq istilah tasawuf dalam Quran. Bid'ah, bid'ah, dalalah, sesat, nerake tipaq. Ye neneq kaji. Mesaq ngimpin surga wayah. Ni ya unin paham batur leq luar tembok. Ni luar tembok, bar pelungguh dah sai jagaran, kelompok napi jagaran, pelungguh wah, sila. Nggih, sekecil-kecil bid'ah. Ndaraq istilah tasawuf, ndaraq istilah pekih, ndaraq istilah tauhid, bid'ah, dan sesat neno. Petal pelajari semeno, nah sesat nerake tipaq. Pelajari bab sembahyang nerake keno tipaq. Neneq kaji. Pada profesor, doktor, meno kejaoq leq sekolah profesor, doktor. Nggih. Engke belo side araq kepeng meno kejaoq leq dengan rukun sembahyang. Haramang dengan petaq rukun sembahyang, haramang bukaq kitab saq batalang sembahyang, rukun sembahyang. Nah, niki penting ya, mah, nggih. Nah, kembali mangkin tiang iring pelungguh diskusi sembahyang. Mbe lain tame komponen ilmu syariat, tarekat mbe ye, hakikat saq mbe nie, marifat saq mbe nie. Saq biase batur kan idang siq sebut-sebut, mangkin didiskusiang. Ye siq dijawab, bikin ketuan betul, lamun petaq tarekat laguq ndeq sembahyang, coba tes terus. Pertama, komponen ilmu syariat dalam sembahyang, yakni dalil manik neneq, manik neneq, manik Nabi, dalil-dalil saq membicarakan tentang pertama kewajiban sembahyang, perintah wajib sembahyang. Aqimus shalah dalam Al-Quran. Allah Ta'ala manikkan, "Dirikanlah salat oleh kalian semua," perintah sembahyang. Nah, terus di antara juga Allah Ta'ala tentuang waktu sembahyang. "Inna sholata kanat alal mu'minin kitaban mauquta." Setui jatin sembahyang saq wajibang, kejok panjak saq beriman. Mauquta bedoen waktu-waktu tertentu. Waktu subuh, sembah Allah Ta'ala, waktu subuh namanya sembahyang subuh. Apa ni sembah, subuh atau Allah Ta'ala? Allah Ta'ala tesembah. Pada kance makan siang, siang tekelorang atau nasi? Kelorang nasi, waktu siang namanya makan siang, meno. Nggih. Selesai sembahyang subuh pire rakaat? Dua rakaat. Ndeq sembahyang lonto-lonto, meno mun dua rakaat. Mele ngeromboq keno sampe benah tanaq. Sampe nengkeo. Ndaq, lalo leq wisang udah sembahyang, ye meno. Ibu-ibu, dia makan sembahyang. Pengajian mungkin sekecil wirid-wirid, terus teringai. Ni jangan dia teringai selakian. Mun ndeq bulan puasa, kini lagu. Ndaq, belum puasa aja. Temenggae di selakian. Yo, inaq mbe kanak, kan dia teringai kuai. Boyaq inaq tie. Baraq amaq itu. Ndeq keteringai juluq ke wirid doang ni leq masjid. Ndaq, pelih. Nggih. Nah, kita kembali. Sembahyang keruan waktu. Zohor, wah keruan. Sembah Allah Ta'ala waktu zohor namanya sembahyang zohor. Nah, coba. Lamun sembah Allah Ta'ala, lamun kena istilah sembahyang gerah, sembahyang gerah jelo, sembahyang gerah bulan. Sai sembah? Jelo saq gerah atau bulan saq gerah atau saq pinaq jelo kance bulan gerah? Saq pinaq jelo kance bulan gerah, des Allah Ta'ala tesembah. Ngiken saq gerah jelo, tesembah Allah Ta'ala, namanya sembahyang gerah jelo, ndeq jelo tesembah. Laguq Allah Ta'ala saq pegerah jelo, ie tesembah. Mungkin sembahyang mayit. Mayit tesembah Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala tesembah khusus tu kedoa dengan mati. Allahummaghfir lahu warhamhu. Allahummaghfir laha warhamna itu. Nah, ini namanya ilmu syariat dalam sembahyang, menentukan waktu. Nah, lalu kemudian cara sembahyang. Manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Pada sembah Allah Ta'ala, marantan saq gitaq aku sembah Allah Ta'ala. Ndeq gitaq Nabi sembah Allah Ta'ala berembe entan, maka di situlah ulama mengumpulkan hadis, berembe entan Nabi takbir, Nabi baca, berembe entan gading nangkat, berembe entan ngadeg menghadap kiblat, berembe entan Nabi ruku, iktidal, sujud sampai salam. Hadis niki dikumpulkan menjadilah sebuah ilmu. Caran sembahyang pertama, dalil wajib sembahyang, terus syarat sah sembahyang, syarat wajib sembahyang, syarat sah sembahyang, rukun sembahyang, sunat-sunat dalam sembahyang, saq batalang sembahyang. Itulah namanya ilmu syariat dalam sembahyang. Paham nih, Ibu-ibu? Itulah dalil yang tersurat. Mbe tarekat menjalankannya. Karing semeraq pelungguh sembahyang Zohor. Mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Zohor dateng nih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Terus beselakep, baca Fatihah, ruku. Menjalankan itulah yang namanya tarekat. Berembe ndeqne ruku, lamun ndeq ketaon ilmu syariat jalan ruku. Berembe ndeqne takbir, doang ndeq tao takbir, lamun ndeq berdasarkan ilmu syariat. Menjalankannya itu teknis, kaifiat, itulah tarekat. Menjalankannya namanya tarekat. Jadi sembahyang komponen tarekatnya adalah ketika menjalankannya. Tersirat. Ketika Allah Akbar, apa yang kita rasakan? Oh, ike berhadapan kance Deside Allah Ta'ala. Itu tarekatnya. Menjalankannya namanya tarekat. Aneh, taon iktidal, taon iq duduk antara sujud, batur lamun ndeq kadu ilmu syariat, napi baca waktu saq ruku, napi baca waktu tahiyat akhir, tahiyat awal, tahiyat akhir. Menjalankan, melaksanakan dari ilmu syariatnya itulah tarekat. Mudahnya begitu. Taon tekelin jari syariat kance tarekat? Ntao bae. Berembe dengan lalo bertarekat lamun ndeq araq ilmu syariat. Jadi pelaksanaan, menjalankan, mempraktikkan, melaksanakan ilmu syariat itulah namanya tarekat. Menjalankannya tarekat kan jalan, menjalankannya. Saq mbe nih ya termasuk komponen hakikat. Hakikat itu tujuan. Hakikat adalah tujuan. Napi tujuannya? Di dalam ilmu tarekat yang biasa, ucapan-ucapan dalam dunia tarekat yang diajarkan kepada murid, pada jamaah, oleh penyebar-penyebar tarekat, itu adalah ungkapan Imam Ghazali, nenten Quran dan hadis. "Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka." Eh, Neneq Kaji, pelungguh doang tujuan irup Kaji. Wa ridhoka matlubi, ridan pelungguh doang Kaji, ya Kaji, tuntut, pite boyaq. Napi juaq yaq tegawe ibadah niki adalah pite boyaq ridan Allah Ta'ala. Sembahyang, pite boyaq ridan Allah Ta'ala. Tepuase, pite boyaq ridan Allah Ta'ala. Besedekah, pite boyaq ridan Allah Ta'ala. Tengaji mantan niki, pite boyaq ridan Allah Ta'ala. Itu tujuan. Mun dah teridain Allah Ta'ala, uleq dunia bahagia, akhirat tame surga. Rodiatan mardiatan. Itican taoq takaq saq beng ndeq seneng-seneng kanya. Ye tande ridan Allah Ta'ala. Berembe entan laksanakan tarekat, syariat, tarekat, pite boyaq ridan Allah Ta'ala. Itu mudah, Pak, untuk mempermudah paham. Selapuq dingah pegawean solah. Tujuannya itu namanya hakikat. Pite boyaq ridan Allah Ta'ala. Ibu-ibu peseneng selakian, pite boyaq ridan Allah Ta'ala. Dendeq peseneng selakian, pirangi kupi satu saton. Terus demen bedahar selakian, nyelepiq doang tuliq deket selakian. Ye tu paling anget cerite dengan. Ndeq cerite doang beri raten dah. Nggih, papat saq, nggih, bedahar saq lakin, selakian ibu-ibu pun dampingi kan, pak timaq ndeq bekelor, pun dampingi, kecemot. Wah, terus udah angin raun kanduk terus. Suara. Baraq raja baruq jeri raten. Wah. Nah, ye cara peseneng selakian. terus berhias julu selakiaq, bepupur bekincu. Untuk napi? Pete boyaq ridan Allah Ta'ala. Peseneng selakian, pete boyaq ridan Allah Ta'ala. Dendeq bae peseneng selakian dengan tujuan adeq saq ndeq tepemadu. Lemaq wah ndeq pecu pecek peseneng selakian pun tepemadu. Ile, ile. Kecewa tejariq. Nggih. Tebantu batur, tebantu sai juaq, boleh jadi air susu dibales dengan air tuba, madu dibales dengan racun. Boleh jadi seperti itu. Tetapi pelungguh tiang saq pete boyaq ridan Allah Ta'ala, bantu batur, ndeq tiq kecewa-kecewa. Mun tuah solah apuq lawan di selenge tedoang pahala di hadapan Allah Ta'ala. Rangkaq dendeq bantu batur, adeq saq tujuan adeq tebales. Ni lalo joq ngonsongan cere-cere laeq. Mun lemaq demen begawe ni ya, pun ndeq tejoang, nyumpaq nyenaq. Ya ran ndeq karena Allah Ta'ala, ndeq gaduh hakikat. Nggih, harus berdasarkan, harus tujuan kita adalah pete boyaq ridan Allah Ta'ala. Ndeq tuah nyesen jarin bantu batur, timaq ndeq tebales isiq pegawean solah. Ni sebab begini ungkapan nanti. Manusia tiaq laeq, aku doang toq nongaq nange. Makaq-makaq njari, kelelah kebantu, makaq-makaq njari ndeq nah doang inget-inget. Aroq nyesen kade bantu, berarti ndeq tujuan pete boyaq ridan Allah Ta'ala. Terlepas luar, keluar dari hakikat ibadah. Lamun kan Allah Ta'ala jaq bantu batur, terserah. In bales kejainan ndeq siq kebagusan, yang penting di sisi Allah Ta'ala, pahala di sisi Allah Ta'ala, pete boyaq ridan Allah Ta'ala. Seperti itu. Jari ndeq dah kecewa bantu batur. Pelantang pelungguh de ibu, pecu pecek bekti jok selakian. Wai, adeq saq kop kan pete boyaq ridan Allah Ta'ala. Bere-bere madu, kedoaq-doaq, meno. Yang penting aku pete boyaq ridan Allah Ta'ala. Mantan sai, mantan Rabiatul Adawiyah. Sampun dang matur cerite? Ndeqman. Oh, kenaq meno jaq bulan Ramadan ni kite becerite. Rabiatul Adawiyah adalah wanita sufiyah, wanita teladan, jadi preferensi pelungguh, jadi hamba Allah, jadi wanita terbaik, solehat, taat jok Allah Ta'ala, bakti leq selakian. Sehingga keramat luar biasa. Rabiatul Adawiyah terkenal kekeramatannya, dimuat di beberapa kitab tasawuf. Dunia berada dalam genggamannya. Napi jaq kayunang ada di tangannya. Kuasain, mun kayun sugih, sugih terus. Kayun emas, oh, emas ndeq kotong endah. Emas sekotong ni, emas murni. Pemaq di enggem tao. Kayun kepeng Soekarno Hatta iman tao. Tinggem. Kekayaan dunia ada di tangannya, pokok kayun. Nggih. Isiq keramat luar biasa. Laguq ndeq kayun sugih dunia nenten. Laguq enggaq-enggaq dengan pete boyaq ridan Allah Ta'ala, hakikat ibadah itu yang jadi pokok dasar gaweq napi juaq. Taat Allah Ta'ala, pete boyaq ridan Allah Ta'ala. Taat jok selakian, pete boyaq ridan Allah Ta'ala. Wa ridhaka matlubi. Nah, jadi Rabiatul Adawiyah, jaran leq selakian, leq julun selakian. Demen dateng giliran nie. Nah, demen dateng kene giliran kembeq ibu-ibu kire-kire? Juluq munasah mun kene begiliran kembeq? Itu madu. Wah, no doang, wah. Begaq sulit ibu-ibu. Nggih. Kayun mendara-dara wah ke kanu, ke keramat deh. Wah, papa madu jandik bacan guru. Nggih. Demen dateng giliran nie, sambut selakian. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Sehat, Kak Tua?" "Sehat, Kak Ari." "Tu, Ari ke sehat, ke jabi jajari, ketuanang, ke endah, sebin, anu, madun ketuanang, anak tiriq ketuanang, sehat tu, Ari, Ari, kene madun." "Oh, sehat." Ni jaq tepemadu, demen dateng giliran nie. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pendai tu. Iyo ni sengaluq coba. Pendai tu. Mendot ke bae. Ndeq litu-litu. Iya doang pita ni mesti jual. Eh, saran uleq. Oh, meh nganya. Oh. Ndeq mangkeramah ke endah. Nah, yen dari Rabiatul Adawiyah. Tuan, kemana anu madun? Sehat, Tun. Hari sehat. Bija jari sehat. Nah, terus demen wayan mesare persiapan segala-galanya. Taun saya kanca selakian, bepupur, bekincu, besengeh-sengehan, selesai sembahyang Isya. Wayan saya mesare, Kak Tuan, araq hajatan malem ni. Nah. Beketuan nanjaqang. Bareh kemalem ibu-ibu, dipraktikang, denanjaqang bareh kemalem. Ya guna dengaji niki ada saq beda. Pita boyaq ridan Allah Ta'ala melalui pesenang selakian. Araq hajatan malem ni, Kak Tuan. Meno. Coba bareng nggih. Ngijak tiraq nek orang telih amaq seni nuni menti ya. Ila-ila doang. Ndaq ndeq sampeang pekayunan selakian. Ndaq bae ndeq sampeang. Isiq wajib di ibu-ibu sampeang pekayunan selakian. Walau ala qadab zahri qatabin, andil di atas bongkor onte tau engkayun untuk melet selakian, ndeq kanggo tolaq. Apalagi di atas kasur. Taoq bahaya ni ibu-ibu, ni rahasia jemaah laki niki. Tiang jari wakilang, timan teduk-teduk pada dengangen ke tiang sebenar. Kebuat ke buka rahasia jemaah laki. Selakian di ibu-ibu, ni secara umum. Pokok naran seroang dara belu leq lenteng langan, bu menehan sekeciq, ndeq ndo ndeq nyerutat angen. Nah, nu rahasia ni coba. Nabi, bahasa Nabi. Iza ra'a ahadukum imra'atan hasna'a fa'ajabathu falya'ti ahlahu fa innal bud'a wahidun. Wahai dengan-dengan mame, bahasa Nabi, lamun pada seruang dedara bebalu dengan nine inges leq lenteng langan, ampun terus nyemok angen, nyerutat angen, kebau, bahasa Nabi, serepek, falya'ti ahlahu, uleq boyaq senine ni, bahasa Nabi. Nah, ye rumus neno untuk meredam perasaan serepek uleq boyaq sebinian, bahasa Nabi. Nah, pelungguh saq teboyaq, nah, harus agresif. Nggih. Kembeq bahasa Nabi, fa innal bud'a wahidun. Karena sai boyaq leq dara balu leq lenteng langan no, nah, wah araq tuliq senine ni, bahasa Nabi. Muq pada doang model potongan meno. Nah, muq demen mele moyaq, dendeq andek ke. Kembeq lamun dandek ke masih doang hawan pengitan dedara balu saq lenteng langan no. Redam pelaluq adeq entelang. Amun mele serepek, redam perasaan. Nah, lamun wah jaq selesai, jaq apaq, dengkah ninget terus. Laguq lamun ndeq sirim bereng angen kari. Wah, boyaq ke terus nomor. Wah, teturat bereng saq lain tie balu tie. Mau ila-ila doang. Halo, Dek, di mana ini? Unin terus. Tebai telaun terombok dekan ila-ila. Nah, ya ilmu ni ibu-ibu. Redam perasaan lakian. Man Rabiatul Adawiyah. Nah, demen giliran wayan saq mesare mendanjan. Araq pekayunan Kak Tuan malem ni. Nah, lamun selakian ya lelah laloq. Eh, maaf, Ari. Oh, leq kelemaq acara padat laloq ni, maka ke agak kurang fit, kurang sehat kirap hari ini. Nah, misal julu. Gambaran masalah. Ndeq komet. Ndeq komet. Mun jamaah bisa lainan jaq, memurah jaq. Iya wah ndang gak tuan, papah jaq kote jaq lemas ya doang. Untuk doang tuh seger, ndeq kena menu. Nggih. Ndeq kena menu siti. Napi basa, oh nggih katuan, lamun ndaraq pekayunan, tunas izin, etang baite udu. Napi gawe? Jenis selakiang, sembahyang sunat, baca Quran, zikir semalam-malam. Oh, masya Allah. Rindu cinta, penuh cinta kepada Allah Ta'ala. Pas demen selesai giliran nia, belumbar selakiang, boyaq madun saq tono jari. Satu murah jauh leq penuntut, kamano. Menuntut tuq sekeq, murah jaq tuq sekeq cerita. Nah, sendeq neman jok mugraja, berembentan Siti Rabiatul Adawiyah, sara leq penuntut, peseger nggih juluq selakian. Tumbas kupak bembe, naen bembe, kelaang selakian, jeri kandoq, daun kandoq, adin seseger ojok medun. Masya Allah. Nijap lalu pedang sembegik. Demi giliran madunya nintau kembe-kembe sini jap. Neneq kaji. Rabiatul Adawiyah justru karena ridha kamat. Ya Allah, ridha pelungguh doang kaji. Kaji tunas, kaji peta. Berbeda senang selakian semamang kiaq kegawe. Enggak kaji tunas, ridha pelungguh, ya Allah. Itulah hakikat ibadah. Nggih. Rabiatul Adawiyah. Peseger selakian. Itu seneng kan soal. Madune seneng, selakian seneng. Ndeq talon nate sedoang madun seneng. Masya Allah, muyau nentang nyurah cerita Rabiatul Adawiyah. Saq demen yaq boyaq giliran sebinian madun satu. Rabiatul Adawiyah terus peseger, pesehat selakian, beliang kupak bembe, kelaang naik bembe. Nah, piu nine ninaq saq ceritaang tu murah aja ya. Aku jaq lemaq mung ketep madu. Nae nacong kelaang. Wih, lah itu doang. Oh, nu sekat jari nggih. Sekat, sangat sekat. Kembe mbok menu. Ndeq demeriq leq madun ta. Pelinggih da Atuk, Atuk ni juluq kan. Ya, Ibu Atuk, Rabiatul Adawiyah. Betul aja kan Ibu Atuk. Oh, ndeq naraq leq dalem ating kemeriq ojok sai juaq. Karena ating kepenoq siq cinte ojok Allah Ta'ala. Nggih. Oh, ndaraq ndeq demeriq. Andin setan ndeq demeriqang, lantong setan ndeq naraq langan leq dalem ating kemeriq karena ating kepenoq siq cinte ojok Allah Ta'ala. Cocok dengan. Berarti emas kok meno keramat jari, masya Allah. Waridho, itulah tujuan ibadah. Sembahyang tujuannya pede boyaq ridhan Allah Ta'ala. Itulah hakikat. Sampai nia makrifat, makrifatullah terkenal saq sembah. Terkenal saq sembah. Ini lho sah sembahan, dah mun ndeq kenal saq sembah. Mun paran Allah Ta'ala mure manusia bareh bau kerengkem. Wah, ndeq nesah sembahyang. Nah, berbenten dari kenal Allah Ta'ala, Allah Ta'ala sendiri ajah leq manik mengenalnya. Nabi ajah kenal Allah Ta'ala dengan sifat Asmaul Husnanya secara berante. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, sampai sabur. Nah, di dalam Al-Quran, Al-Hayyul Qayyum, lam yakul lahu kufuwan ahadun, Allahu Ahad, Allahu Samad, dan sebagainya. Innahu ala kulli syai'in qadir, qadirun ala kulli syai'in. Innahu sami'un basir, as-sami' al-basir. Maka dibuatlah oleh ulama kajian ilmu tauhid tentang uluhiyat, mengenal Allah Ta'ala dengan isruna sifatan. Sifat 20. Penting niki jamaah. Sifat 20. Jam pira? Oh, masih. Araq betur luar tembok. Ndeq sebut aran. Kelompok. Sifat 20 ndeq naraq dalam Quran hadis. Pelajari sifat 20 bid'ah. Likulli bid'atin dolalatun. Setiap bid'ah sesat. Likulli dolalatin finnar. Semarang sesat neraka tipaq. Ite pelajari sifat neneq engkeno bid'ah. Bid'ah senuq sesat. Sesat senuq di neraka tipaq. Unim paham betul liq tembok sebelah. Paran ibarat. Nggih. Pokok meni bae bapak bid'ah biaran nggih. Karena sekecil-kecil bid'ah batur. Oh, meno bapak bid'ah. Mbe jari sekolah bapak bid'ah? Mekah. Madrasah apa di sekolah? Ummul Qura. Oh, meno. Laguq ie tepelajari saq meno. Ie tepelajari bid'ah-bid'ah kon lonto-lonto tu. Gelar profesor doktor, bid'ah, segala macam amalan batur, bid'ah kanyan, sesat, neraka tipaq. Gelar napi, Pak? Profesor doktor. Oh, nggih. Bapak Prof, Bapak bid'ah, lamun paran sifat 20, ya bid'ah, mangkin tiang tunasin pelungguh. Jamaah penuntut ya tunasin bapak bid'ah. Tunasin bapak profesor saq kereng laloq bid'ah batur. Bapak bid'ah nunasang. Araq Allah Ta'ala bapak bid'ah. Araq bani teparan ndeq araq Allah Ta'ala. Ndeq tebani kembe. Lamun teparan Allah Ta'ala ndeq araq kafir. Oh, meno. Nah, basa penuntut araq, lamun basa Mekah Madinah napi bapak prof, bapak bid'ah? Wujud. Oh, berarti araq Allah Ta'ala. Angkaq ie tepinang desi ulama araq Allah Ta'ala, unin basa penuntut, isiq ngajahang Tuan Guru Mustiadi. Lamun basa Arab, wujud. Araq Allah Ta'ala. Mustahil ndeq araq. Mbe tande araq Allah Ta'ala, araq napi saq araq. Ini engke araq tain manuk, lamun ndeq araq manuk naiq. Ini naraq tain bembeq, lamun ndeq araq bembeq naiq. Araq tain bembeq kan araq bembeq naiq. Araq tain manuk kan araq manuk naiq. Araq alam semesta, langit araq, dunia sekairan araq, tentu araq jari minaq. Itulah buktin Allah Ta'ala araq, adanya alam semesta. Nama sifatnya wujud. Wujud niki basa Arab, basa Mekah Madinah, basa penuntut araq. Bid'ah neno empat prof. Mun bani kene ndeq wujud Allah Ta'ala, jaq napi aran sira? Mun bani napiang ndeq araq Allah Ta'ala, no sangkaq sekecik-kecik, lengkem belo mulu ke atas lin sekolah, dia gelar profesor. Wujud ndeq taoq. Nggih. Te penuntut ben taoq. Sededaq kepeng lalu tu sededaq keyakinan endah. Neneq kaji. Nggih. Oh, terus mbe juluan saq minaq kance saq tepinaq, Bapak Prof? Oh, juluan saq minaq. Oh, berarti Allah Ta'ala saq juluan minaq. Mun juluan nenuq naraq, apa naran, Bapak Prof? Kidam. Bejulu araq basa penuntut, lamun basa Arab kidam. Basa Arab. Nggih. Oh, bejulu naraq. Napi bukti, Pak Prof? Lamun Allah Ta'ala bejulu araq, mbe bukti? Dalil akli, dalil akal. Mbe juluan keranjang jari isiq saq pinaq keranjang? Mbe juluan araq keranjang siq tukang pinaq keranjang? Tukang pinaq ne bejulu. Nggih. Bejulu araq nike basa Arabnya qidam. Araq bejulu ndeq bedoe penembe. Huwal awalu bila bidayatin. Allah Ta'ala bejulu araq ndeq bedoe penembe. Terus pira pun engkah araq Allah Taala? Araq bates ne, araq Allah Taala, Bapak Prof? Ndeq naraq. Oh, ndeq araq bates. Mun bahasa anu, kerennya napi istilah Pak Prof? Kekel. Oh, kekel. Lah mun bahasa Arab, 15 tahun di Madinah, kance di Mekah, Bapak Prof. Napi bahasa Arab lamun kekel? Bako. Nu ya sifat 20 nu, Pak Prof. Bako nu kekel bahasa Arab. Bahasa Sasak kekel. Bako bahasa Arab, kekel bahasa Sasak. Pira nengkah ne araq, ndeq naraq bates. Wal akhiru bila nihayah. No. Terus berembe ruan Allah Taala, Bapak Prof? Araq mirip diriq gejep pinaqan. Ndeq naraq. Mbe dalil, lam yakul lahu kufuwan ahad. Wah, pinter ngeno profesor. Laisa kamitslihi syai'un. Oh, meno. Apa beda? Segala-galanya. Laguq eni, mbe taoq Allah Taala nane? Leq aras. Aras taoq Allah Taala unin. Karena unin benyurah tu kemben turut ulama, taun di Quran hadis, pire tebacang di terjemah naraq, nah ya bahaya ndeq kadu terjemah lamun ndeq kajian ulama teturut. Mun ndeq kena iring pelungguh iring ulama, iya atin tiring turut Quran hadis. Karena saq paling paham Quran hadis ya ulama. Ini aran gelar ulama dengan lamun di Quran hadis, mendarah, mendaging, melaus, meluas ilmu Quran hadisnya, baru ngaran ulama. Muq emparan Allah Taala leq aras taoq melinggih. Mun wah anggap melinggih Allah Taala leq aras, mangkin. Oh, lamun meno, Pak Prof, lamun dengan ngursi, araq dengan ngursi, kira-kira poq entao tokol leq kursi, mbe beleqan kursi siq buit saq tokon, Pak Prof? Ah, unin tiq ketua ne siq batur, ko jamaah penuntut. Pak Prof, lamun manusia ngursi, apoq ne tao tokon leq kursi, mben beleqan buit ngejiq kursi. Wo beleqan kursi, lamun kursi kodean deng kesereng dah buit. Oh, berarti mumparan Allah Taala melinggih leq aras, itu keyakinan pelinggih de Bapak Prof, beleqan aras sisi Allah Taala. Kode Allah Taala jari dia sianggep. Nah, kan sirik nuan. Nggih. Ayat lain Allah Taala bemanik, "Huwa ma'akum aina ma kuntum." Mbe taoq pada, iya taoq Allah Taala. Di dalam ayat lain, "Wa nahnu aqrabu min hablil warid." Aku ni rapetan suat belong, menurut salah. Laguq nenten naraq keyakinan peran Allah Taala neket leq belong de endah. Iya pun perlu kajian ulama tentang makrifatullah. Allah Taala pinaq langit, pinaq atas, pinaq bawaq, pinaq julu, pinaq muri, pinaq gunung sekairan dengan sendirinya, ndeq butuh bantuan sai juaq. Napi istilah sifatnya? Mun ndeq butuh sai juaq. Sai kancam pinaq Allah Taala pinaq langit. Mensa-mensa. Mensa tao. Ndaraq tao. Sai kancam Allah Taala pinaq gunung, mesa, ndaraq kancam. Namanya sehingga ndeq perluang dengan lain, sai juaq ndeq perluang, berdiri sendiri, namanya qiyamuhu ta'ala binafsihi. Nia minaq selapuq taoq, nia kuasai selapuq taoq. Pinaq atas nia, pinaq bawaq nia, sendeqman araq atas, sendeqman araq bawaq, sendeqman araq julu, sendeqman araq muri, sendeqman araq kiri kanan, Allah Taala wah araq. Pada zatnya tidak menempati pinaqan. Ndeq taoq, ndeq perluang taoq saq pinaq. Allah Taala pinaq atas, ndeq perluang atas, taoq berlaku atas, bawaq, julu, muri, kiri, kanan, hanya leq panjak doang. Allah Taala pada kekuasaan ke leq atas paling kance paling bawaq. Wiq kanan ke napi saq araq leq atas kance paling bawaq. Pada kepedasin serminang saq paling bawaq kance saq paling atas. Tesembah leq penuntut kance tesembah leq Sidratul Muntaha, ndaraq beda Allah Taala, pada doang kerapet. Taoq naraq jaoq rapet, berlaku jaoq rapet hanya leq ahli panjak. Mben jaoqan kopang isiq Mataram oleq penuntut, jelas jaoqan Mataram. Berlaku leq ite pelude tiang manusie leq panjak. Mun Allah Taala ndaraq beden, mbe-mbe taoq pade doang kerapet. Allah Taala rapet tidak tersentuh, Allah Taala jaoq tidak berperantara. Nah, niki bahasanya. Allah Taala pinaq selapuq taoq, Allah Taala kuasai selapuq taoq, atur selapuq taoq, wikanang selapuq taoq, laguq Allah Taala ndeq butuhang taoq. Jadi, ndeq bayangan, semendaq Allah Taala leq aras, semendaq nentun. Jam pire nentun jari kosong leq aras? Kan begitu. Mun hayalan merendam makhluk, santer sede. Mukhalafatul hawadis, wah sede. Keyakinan. Lam yakul lahu kufuwan ahad. Jari ndeq mande manusie entun taeq, belauq bedaye, lamun kene Allah Taala leq lauq dong ndeq naraq leq daye. Mun paran Allah Taala leq julu dong kosong leq muri. Mun paran Allah Taala leq atas dong ndeq naraq leq bawaq. Allah Taala kuasai selapuq taoq, arah semuanya. Allah Taala munazzahun anil jihati sittati. Allah Taala suci menempati jihat yang enam. Tidak menempati atas, tapi dia kuasai atas. Wikanang atas, etut atas, dia kuasai bawaq. Berembe kekuasaan di bawaq, paling bawaq, menu kekuasaan, kuasai gale atas. Pade doang kerapet di hadapan Allah. Nah, jadi ndeq berlaku atas bawaq, lamun nie pade doang. Nggih, di hadapan Allah Taala. Mun ie saq tesembah. Ie aran makrifat dalem sembahyang. Saq demen Allahu Akbar. Teyakin, saq kanjeng berhadapan adalah Deside Allah Taala. Kita merasakan di situ. Ini masuk tarekat menjalankannya. Kita merasakan berada di hadapan Allah Taala. Ini kan ngeraos kance Allah Taala, berdialog dengan Allah Taala. Lamun ngeraos kance gubernur doang, ndeq semenandang mbe-mbe. Ini Allah Taala kanjeng te, ie sembah. Tidak ada birokrasi. Lamun mele ngeraos kance presiden, woh, birokrasinya banyak sekali. Kemancan jok lawang enu, lawang eni, protokolnya banyak. Lamun Taala, pirang-pirang boleh berhubungan, langsung bilang jelo, bilang malam, bilang sekali lima waktu pada pokok. Sembahyang niki kalau berhadapan kance Allah Taala. Nah, tangkaq timaq jaq ndeq wikan pelungguh natin bacaan Fatihah, bacaan-bacaan sembahyang lueqan ndeq ketaon natin, laguq tok saq bace doang. Nuq sekat nggih nah, bahasa Arab doang. Seluruh rangkaian bacaan, baik saq rukun maupun saq sunat dalam sembahyang, sekairan bahasa Arab doang. Allahu Akbar, bahasa Arab. Kabira walhamdulillah katsira, bahasa Arab. Fatihah, bahasa Arab. Tasbih, bahasa Arab. Takbir, bahasa Arab. Hamdalah, bahasa Arab. Doa antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni, bahasa Arab. Dua kalimat syahadat, bahasa Arab. Selawat, bahasa Arab. Salam, bahasa Arab. Kalu ndeq ketaon artin, ngiring. Timaq jaq ndeq ketaon, ndeq wikanang artin ibu-ibu, laguq tetep leq dalem atin tekelecek atin tinget Allah Taala. Allah, Allah. Tekenal saq sembah, bikin tinget sembah. Itulah makrifat. Tekenal saq sembah dengan ilmu makrifat, mengenalnya dengan sifatnya yang maha sempurna. Tican ilmu sifat 20 jari kenal. Ie tebayangan Allah Taala kan berhadapan ie sembah, nie saq ipiang alam semesta, wikanang napi unin atiangan, seminang pegawean. Seperti itu. Ie tesembah, ie nike nunas, mohon, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Perlu de kaji doang, ie kaji sembah. Perlu de kaji doang, tu kaji endeng tulung, adeq kaji selamet dunie akhirat. Kan seperti itu ngomong kita. Laguq ndeq taon atin, ya Allah, Allah, Allah. Nah, ini namanya makrifat dalam sembahyang. Tekenal saq sembah, bekeq tinget saq sembah. Asik kita ibadah. Laguq ni sembahyang, sembahyang tarawih 20 rakaat. Oleq rakaat pertama sampai rakaat kelima, ndeq ninget Allah Taala. Napi inget? Rakaat doang inget. Ih, nanen menanen lima kali salam seni. Nih, kaji kali lima. Enggak doang pengitan piran enangkah. Ie pun ndeq mang wayan ngamin wantaq waladon. Amin. Iya, model dengan ndeq maripat sembahyang no jamaah. Enggaq doang siq ingetang, pire itung rekaat doang siq ne, pire ne nengkah, pire ne nengkah. Ndeqman waladdallin, wah, wah ndeq ngamin. Mu ngamin doang, mu amin, mu ndeq kena. Amin. Harus mesti belo hamzah, belo mim. Istajib lana ya. Tenunas adeq tekabulang penunasan. Coba Allah Taala. Kabulang penunasan kaji Allah kena amin. Dan mungkin amin. Amina, ndeq belo hamzah, ndeq belo mim. Sadun. No. Amina. Sadun. Masa iya tu ni kena imam? Laguq melen searu, ada saq jelapan imam tiaq ni tadah enakan sekeci pun semperak. Amin, amin. Nggih. Amin. Deq lamun tengah amin endah enti julu imam adeq selesai waladdallin. Adeq tebareng amin kaji imam, kanca malaikat. Malaikat dengan berunjuk berendet sampai langit lamun sembahyang. Milun ngamin. Amin. Cobaan kedu speaker dong. Tengin terengah malaikat setia sampai langit berunjuk berendet milu ngamin. Nah, nanti dendeq juluq amin imam, dendeq juluq amin malaikat. Ra, ya. Waladdallin. Rabbighfirli. Amin. Nijan ni tengah waladdallin wah ndeq semperak imam. Iya wah jelas no ndeq maripat wah. Ndeq inget neneq muni ngamin jadi. Ah, maq repot ketu pas. Ya, merasa repot doang. Nggih. Nah, itulah makrifat dalam sembahyang. Itu yang sudah di, apa ya, didapati saq polih Imam Zainal Abidin. Cucunya Sayyidina Ali, baloq si Rasulullah, Ali bin Husain bin Ali, tejulukin aran Zainal Abidin. Gelar hiasan ahli ibadah, mun sembahyang jari amalan khusus sembahyang 1000 rakaat bilang jelo malem. 1000 rakaat sembahyang sunat. Ni 20 rakaat wah ngenggeh. Nggih. Bilang malem. Isiq maripat nyok Allah Taala. Nggih. Zainal Abidin oleq mulai uduk doang. Wah ngijikang. Ngijik ragan isiq takut nyok Allah Taala. Oleq mulai uduk jamaah. Wah ndeq ngijik ragan isiq takut nyok neneq. Duit aja kan ngijik si telih. Nah, berembe dan sembahyang, sembahyang Zainal Abidin, Imam Zainal Abidin. Suatu ketika mu pekedingan julat. Wuh, biur dengan lueq, nah, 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 berembe di nasib, tuan imam, berembe di nasib, tuan guru. Nani te lalu selametang ite lenges, serah jok sekuase huni dengan lueq. Terus selesai perak api men, wah barak tangken lebih jari areng, engkah nara barak tangken api, selepun wah bih koto, jari areng-areng, jari wawu. Mui kalau sembahyang ndeqman, Zainal Abidin, Imam Zainal Abidin ke sembahyang. Ku bengaq dengan lueq, aneh. Alhamdulillah selamat, Tuan Guru, selamat, alhamdulillah. Mun ngantos nyikan salam, assalamualaikum, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah dengan lueq, jamaah. Itu aduh kan Tuan Guru, kan pegedengan pelungguh dijulak. Aneh, segera. Ndeq wikanang dia pegedengan julak, isi husuk. Siq maripat ndeq Allah Taala. Ya nampang keramat Allah Taala jenda. Ndeq keramat lenges terus. Masya Allah. Nah, itulah kategori marifat dalam sembahyang. Nah, kita lagi sekali. Be syariat, dalil yang tersurat. Be tarekat, dalil yang tersirat. Yang dilakukan merasakan diri sama Allah Ta'ala. Dari takbiratul ihram terus merasa berhadapan Allah Ta'ala. Nah, itulah tarekat menjalankannya. Be hakikat, tujuan melaksanakannya. Beda boyaq dari Allah Ta'ala. Mbe marifat terkenal siq sesembah. Inget sesembah. Itulah syariat, tarekat, hakikat, marifat. Contoh yang sederhana. Lamun araq undangan, araq undangan pelungguh dari gubernur, undangan pribadi, undangan pit lah, coba dateng jok kete, siq gubernur. Ya belas bedait kance side, linggih de, base gubernur. Nah, tentu santer aget saq ie undang siq gubernur. Mun te mangkin setelah niki melet laloq pelungguh bedait kance gubernur karena diundang. Berembe entan adeq saq bedait, pertame julu harus tekenal. Sai jaq gubernur teti ya. Aran wah jelas, mbe uleq endah bila perlu. Kan meno. Aran jelas, uleq mbe keq tanduk kerja endah, wah gitaq leq YouTube, keq ape juga leq. Nah, kan meno. Nah, itu pertama. Kedua, mbe entan pekedengan? Pendopo leq Gubernur Mataram. Nah, ketelu, mbe langan telai, harus kita tahu rute. Lamun oleh penuntut, pelungguh lumba, jalur harus kita kenal. Jurusan penuntut, ojok daye, tipaq, mbe tipaq jari? Ontong Gamang. Cantik mantong. Oh, jadi Ontong Gamang julu. Ya, Beson. Oleh Beson, araq peken Beson. Mbe lain? Jok lauq, ndeq, mun lauq Janapria tipaq. Jok daye. Ontong Gamang. Dateng Ontong Gamang, araq perempatan. Jok timuq, Bima tipaq. Leboq Lombok Bima. Oh, terus mbe jari langan jok daye, Gunung Rinjani. Mbe tutu jok tu. Oh, berarti, oh, bah, bener. Rute perjalanan kita kenal sai-sai ate dalam cara tiaq boyaq enoq. Bedoin ilmu. Ilmu menjalankannya itu, sai telangan no, ie aran syariat, nilangan, adeq saq kepunsa. Kadu syariat, ilmu, apa istilahnya? Ilmu perjalanan, ilmu rute, rute perjalanan harus kita tahu. Nggih. Jadi lamun te, lalu mun te berhadapan endah berembe tente. Oh, dendeq beselana konte. Kan seperti itu. Ndeq semen. Kamu netes-netes ente. Kamu, itu semua syariat, jamaah. Ilmu syariatnya begitu. Ini rute perjalanannya. Teknis jalan dama barendah. Harus berselamat dan sebagainya. Nah, demen mulai jalanang, itulah mana namanya tarekat. Piran berangkat, nah nih, ape kadu, anu kenjaq macet nah. Ndeq tao kadu roda empat ya. Adeq semuanya lepong-lepong. Oh, pas bayang. Adeq semuanya lepong-lepong, kadu PCX 160 cc. Ah, kena. Nah, menjalankannya itu namanya tarekat. Barulah sampai pada tujuan. Laguq eni jaq teketuan, depaq rencana ne jok gubernur. Ya tujuan, kan mulai kebedait kance gubernur, menutin tao ndeq lampaq. Mercon doang leq penuntut. Oh, laguq timaq mercon-mercon laguq pokok kebedait doang aku jaq. Endot, endot. Ini ni bedait, ini ni baik, harus jalankan syariat, jalankan tarekat, baru nyampe kepada hakikat. Ni noaq, noaq, tarekat, ndeq sembahyang. Bahkan hakikat mah unin. Oh, ni hakikat ite jaq, wah, bau ndeq sembahyang, ndeq. Kembeq, wah, ilmu masak, ilmu dalem, ngene menteri ya. Lamun jangka ndeq gaweq syariat, ndeq gaweq tarekat, belagu kena di bertarekat, ilmu dalem, wah, mau ilmu sede dalem, aranne ya. Ilmu sede dalem. Oke. Coba. Lamun telapah ite kemben. Mun telapah adeq saq besuh ite kemben. Kalau lapah kene, dengan lor dan dengan sakaq kemelet kebesuh seniq nah. Jangkaq ngelor, ndeq ke mangan. Pokok mele kebesuh doang. Sangkaq lamun mele besuh harus ngelor juluq ente. Adeq yang keruan, mbe nasi, araq makanan saq berbahaya. Depaq side kembe kolesterol. Oh, angkaq dendeq gelurung bembeq side. Nah, jadi wah jelas keruan makanannya saq mbe halal dan sebagainya. Itu bentuk syariat, keruan saq endah haram. Timaq naraq saq endah haram, laguq mun ndeq bedahar, mun ndeq jalanang, mun ndeq betarekat, mun ini kebesuh. Aku jaq ndeq ke mangan, pokok harus kebesuh doang. Lengkong. Bahasa murah aja lengkong. Sire ndeq ngelor, sire lengkong. Tujuan adeq saq besuh itu namanya hakikat. Adeq saq besuh harus menjalankannya. Tembe, tengelor, bedahar. Adeq keruan endah saq daharan, ndeq saq berbahaya. Lung keracunan, lung mati, lung. Nggih. Nah, itu namanya syariat. Jelas? Jelas, Ibu-ibu? Ni besyariat tarekat nulung taun. Nu saq bemuri kena betarekat nu ndeq besyariat itu. Nah, itu gambaran syariat tarekat di dalam pelaksanaan sembahyang. Allahu Akbar, angkat gading, terus baca takbir, itu syariat. Merasa kita berhadapan Allah Ta'ala, itu namanya tarekatnya, menjalankannya, terasa kita menjalankannya. Yang tujuannya untuk mencari aqimis sholata li zikri. Tujuan adeq ingat Allah Ta'ala, dengan Allah Ta'ala ate tenang. Tenang itu termasuk itu tujuan, hakikat. Nggih, sujud. Mbe komponen ilmu syariat sujud? Sujud, niki buburan kelentuk tanaq, telakar nggih. Deng kanggo sujud leq pakaian saq jauq. Mukenah telekung pelungguh. Ie taoq terus meno. Ah, ndeq sah sujud. Harus deng kanggo leq dadas mukenah, deng kanggo di atas telekung dot sujud. Ingetang niki dilingan ibu-ibu. Nah, pitu anggota awak harus kelentuk leq tanaq, kita laksanakan, itu namanya syariat. Syariatnya begitu. Mana masuk hakikatnya? Ingat, di hadapan Allah Ta'ala taoq. Ternyata ketika tendes pungguh pada ke bawah engkance, cokor kance nae, kita merasa di situ rendah hina di hadapan Allah Ta'ala, merendah di hadapan Allah Ta'ala. Rege niki saran tendes paling terhormat pada ke bawah engkance nae. Nah, itulah syariatnya, cara kita sujud. Akan lahir dalam, tersirat dalam perasaan kita, oh, meno kerendah di hadapan Allah Ta'ala. Itu masuk tarekatnya. Hakikatnya hasil syariat tarekat, hakikat dalam kehidupan saq bilang jelo, ndeq sombong leq batur. Seperti itu. Demikian sama dengan atur, dengan sembahyang lima waktu, berzakat, bersedekah, berinfak, puasa bulan Ramadan, itulah kunci masuk surga. Amanu wa amilus sholihat, falahum ajrun ghairu mamnunin. Dengan beriman, bertakwa, gawe pegawean solah-solah, sembahyang puasa Ramadan, berinfak, bersedekah, tegawe pegawean saq mulia perintah Allah Ta'ala, jawang pembalaq, maka ie saq tican ajrun ghairu mamnunin, suatu paica saq ndeq niniq tutuq-tutuq, ndeq naraq batas. Paica irup kekal abadi irup. Paica senang, senang terus-menerus. Surga kena ajrun ghairu mamnun, ndeq niniq betelah nikmat. Nikmat sehat terus, ndeq niniq sakit. Nikmat bajang, bajang terus, ndeq niniq toaq. Nikmat senang, senang terus, ndeq niniq susah. Nikmat irup, irup terus, ie kena ajrun ghairu mamnun. Dengan itulah tujuan, hakikat. Beda baik dari Allah Ta'ala. Hasil daripada syariat, tarekat. Itulah nanti. Di dunia maut, eraq tame surga di dalam jelo kiamat. Itulah hakikat. Terima kasih. Atas segala kekurangan, tunas sempure beleq-beleq, tampias yang tidak terhingga atas segala napi saq abun tanggatur. Demikian yang benar katur, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan hasana ma'suma. Hasantu nafsi wa iyyakum bil hayyil qayyum allazi la yamutu abada, wa dafa'tu anni wa ankum su bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala wa mulkan aziman wa syifaan min kulli da'in wa bala bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. اللهم اجعلنا وذريتنا وتلامذتنا ومن أحبنا فيك من أوليائك وأصفيائك وأهل جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين. واجعلنا وإياهم من المفسرين، من المحدثين، من العلماء العاملين المخلصين، الخواص العارفين المقربين، والأمراء الراشدين المجاهدين المخلصين المحبوبين بسر لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما شاء الله. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.